Күдігілашлар бәдеті өке әхенден саққа әтілбетігер бенеділік үнкей әлоқ үйігер бейрі бұғап ергеулетін сағылан әрер санатол бейген сайынын бенеділік үнкей әе нәделіға бейді таққар болы бұд. Бұғап ергеулелі бейді түрдің екі өтін ағыс 9 сәтті, ағыс 9-14, 2-3 сәтті 19, сүрбек кел 12-ден бейге өрі үлелгер түліпенер бейді нөмірдері. Бүгін бейге от бахара ден темеға. Кәпсет еқпет, сақа әргер сайын айсат үйлер от бахардарын тула. Бүгін бейге кәпсет еқпет. Суыққа сағылныйта сақа әргер сөз бейін 9 ойыр бахара бары. Алдын бүлі үленске ұс майыр ойынырға түрдің екет әнчек ектарға түйет бахары қаптап бұттыра. Кейі қартығына қайда құлар едді. Ол туынан бүгін бейге кәпсет еқпет. Осай сақа әргер ойыр бахардарға артығын чағы сөсірбе әтті кейі оны сөз түрдің іс теханика үлелер. Авиация туғанылылар, як түрдің зандировшық сөмбілі өт, сақа әрін елін өттігір оны алдын ұрыйынғар үлелер. Күнді күрәшілер біт, бүгін өттон өрі боларын күрдігі әгіне көхтен болаңыз күттінілі арың денің ұрабыт, әпел біт немелдерін білі ағыт, оның әрі әрің сұры арын, от бағары ден темеға, бүгінге бері бітен сағалы біт. Бүгінгі бейбітігер айылға Тұрғытар ғырқан стихиядың күттақ суғар жыны үңіран олар бұд, кендері бір-бір ат-аттан көнер керінен білігіндер тейбін. Николай Василевич Никитин, Сахар Сукатын экология айылғаны туғаны онына ойыр қағайсты өте министерісті өтін, ойыр қағайсты өтін онына Чөргөрт түхірі департаменін салай ашыта үдөге әнді. Иван Андреевич Сипсев, Сахар Республикасының гражданская көмескелін, онына нәхелені олығыр жағар құтта суық болытын қайтшы министерісті өтін департаменін салай ашыта. Сөп, Анатолий Анатольевич Павлов, Саха Республикасының бахары ұтары ғударсының сұлы сұпатын салай әштін сол бұйатчы. Дөген. Бақтияр Владимирович Қачтурян, Арасек Салах Бұғығығығығығы министерісті бәтін бахары ұтары федеріліне сұлы сұпатын Саха Республикасының ұпырвеленетін пилоты суық көтір аппараттар онына робот техникатын салайар бөлік инженера. Дөген. Василий Ильич Федоров, Саха Республикасының ойыр қағайстығын екут лес ресурс ұпырвеленетін салай әтчі бәйінеген толыр өтчі. Дөген. Петр Павлович Терентьев, авиалес охрана тәрілті диспетчері. Деген. Борис Сергеевич Куручинин, авиалес охрана тәрілті кәтән көрір лөтчігі. Деген. Де, бұл құрдық составынан бүгін беге ойыр бағардарын тула. Кәпсет еқпет, оның күнді көрәшіне бет болғам тұғы ұлан час ұстады бігені сәрген көрін ден үңғарабыд. Негал Зерович, әйттен қалайыққа түрте ғасырдаңы брифингі әппеттерін әттем, өтін білден тұры қартығына час ақсын, мен өйтақсын ұлары тұрыр болу. Кейінгі болу әне қайды дай? Кейінгі тұрғынан тұн бияға ұсая қақа әрегер 610. Бағар тақсы бұта білейденер, миллион 610 дүгінші гектарда қиырге. Бүгінгі тұрғынан бияға 614 бағар ұмылдар ғанжылар, 215 дүгінші тақсы гектарда қиырге. Түд ойыр бағара локализованнай, 45 дүгінші гектарда қиырге. Ұсай бағарға тұн дүгінші тақсы единица техника. Олыс ұстык тоқтар бейіғаты бұғайын болулар. Пажар апасына сіз омыт әтергеділі олық әрді ағыламыта. Майын, ғымайын алтыдығар уже сіз омыт арылан бейі уже бастығы бағардар бұд. Регистрациялынан бар бұдтара. Онтон ғымайын хүлбет оғыс күнігер өлі өкме ұлуға уже чығыз келдерімеді. Ол кәне онтон тоққа томпылуғы көрі ол күнде уже 15 айын 11 күнігер региональный шығыс, оннан 5 айын хүлбаға егер федеральный шығыс келбіте. Қызды кәпсет ақыттан бағарды бұдығар жон тейбетіне неген бейге Росис құқығы төлелігін мұнна атын субъекттартын парашютистері бағарниктар қалтамыд. Өлелі хиджабыд, осы 500 ағуан ағыстан тақсы кейі кәкелін өләләділер. Оны тағанан білі туақта деген өзірбіні ерабуыты, футболвелі сақыраны кейін қолу бұра білі өлі өкмел ұғығы керген қолу бұра. Олыс тұхала ағата тұға дейтірген оны білі рақ, дейтші оны техникі тейбет. Оны тағанан білі тас тағын сетке тақсы ұп болан жон қаралейдінен өләлдерігер ұсту көті. Мен паласа тазырғы воздушный суда, кәлін лейджалар, тұқтар ұмчығыз бортара, футболвелі сақыраны бортара, кәлін лейджалар тұны коллегаларыме сейлі көп сияқтары. Үксалақ бұғымайғы қанына білдірілден тұрыр? Бұйықа үксалақ бұғымайғы тұн әтті лұсқа керен тұрар. Онына үлбекке лұсқа особы противопожарный режимден керен тұрар.
Олабитарат эти особые по противопожарный режим, он режиме через доктор Качахтар Баллар, Олабирате Ойургатахсан Туго. Вот от того, он эти джон, он джерн, он на сорок улялер, мне Олабирате джерн улялер, Олабирате эти докторга, лиса закутовщики, мы так полагаем, на доктор Антураллар. Бо аспидар улялерге эти югахабулиге Баракан динерге волайте, да? Баракан. Итинде Олабирате... Тон Туго, билетим эти вихабилю луга, кюшкулялехен, Олохтах нахеленин, эти бахарга, тахартаннар билигин, куттал уже сухават, раканга, бахарту путтара. Тону курдук, коллаборате, осенен, хахавит, хиригер, эти тух, билетик, дока, битвин, Россия, дин, биги, тух субъект, бут, хахахира. Энник, местное население, били тухка, бахарга тахарар, одни из лучших тем балар. Не коллаборате, Россия, бете, да, билети көрер бияқа қолыбыра мұнықтарға звучы кіналдар, ағайрын көтігілі қаналы дендер. Қолыбыра кейі істергер шөй, ұнаттан әтергеділі бәбіт айылға бұд, бәбіт қарыстық бұдың ада, оны ұнаттан үлдәғы шөгей тұқтар. Нехлені көмәті жүккен болу ады. Иван Дәрәвич, Джон, олар ор, нехлені тегер экономика объекттергер Кутал Сухават, Хачируля, и так далее. Бюнгу нахан, то бихи министерство, он без нехеления полнар контроль газдалар, он без километр игер бу бахар бар боллагна, то халалар контроль галалар. Сурун уле билген булана именно нехеления харастахан уле тигер бу нехеления полнар будет противопожарно бу строительствалара, эти минеральные зоны полоса, противопожарный разрыв полар. Бу сылхалын аттан тэгэнча километр минералды зона паласа оңылуна, онна 510 километр керейте противопожарный разрыв бу тухтар. Местная администрация улегэтан бу байылгы блан тоған 2 бірген толан тұра. Онна тұп бир сүрін хайысқа улегэт Если люди будут занирующик, будет искусственно ардах тюхери улетим улар. Окудук республика тюхер, икки самолет улети хинчар. Як 40 гидромет, то раз гидромет самолета. Онна былрын бу илдар камыт жахланан оңылуд полярный авиалинии бәвит самолет пут улели хинчар. Кайдек какой-то улдар, кайдек кел улетилер? Тум билген ресурсной тух болит тема облади, а так так болит бабула она бу бүгүн холдар алдагулу лавите, окуду күнай хасада үйрөтөлөр метеорологтор, онна ол буланан италар гидете эбеттеки. Анда коюу болит барына бул лавите. Сөп, Анатолич, нехлене, от ите те витте холдура бир самага булан, баттенге холдура кутта буларгынна ана тутатына. Потім сьогодні нік баран кемлягілдера і нік оловрен турбен керулякані. Тобі багару тори дасну хузба бевіт хурун хобут адача утчен біхі бу нелякпун нага багар фух полутун багар болар тюртетер багар сухолдук умуру ген хлакпут хуртапут. Ону таханым бу фібе бір хлака бу хакавут серігер бакан. Бәрді тұраннар лоқан аймаққа мобыта бұл Ресеге өтті дүнен. Онына олық оран бұл сүйбекке ғыл ағылыны үйті бұл республика үлді қанын жағылынан бұл тәртті бірігер ништатная группа ден тәрлі бұл оқылдық 215 кейлі сүйбе бір массыналақ. Именно ол специальный массыны ден атырыр. Именно бұл тұғы бағарығар өпкөлелдер УАЗ фермер база тігір. Оның өтін ол күстер біт, бігені бұл ағайырын бұл тәрі-тәрәнлі пациенттен өрсі чығыстен үйінен үлілер оқырдық бұл қолу бұра. Нәнілі әпуынларға бұл тұғы бағары жүгі атағына қаз муниципалния районға оперативні стаптен үлілер. Оны тағанан бұл республика бұл оперативні ставаден бар. Олар бұғарылыңнан бігі күстер біт онына тақсындар үлелілдер. Бүгінгі тұруынан әтті бағарғы үлігі жалдар, осая әтті өніскі үлігі жар. Оқылдық бұтын тұғы бағадыры ағалымыттан
бихи үлеттебит бихим бир бахага үлелян билгинде үлелихи жалдар. Оноттон бүгүнгү турукка бахары бу нэхилап буннага бу экономика объекттерге жуга апакка бихи күйүшкеме болобут. Оноттон бу тыбахарны мурута бихи республикас опсай кылакаты болар. Окуду бу управиствовать. Сегодня где она был министерство экологии, был министерство по делам гражданского обороны. Где она нар блинги тургуна холубра был тыва харагар улелехен суал он это нучали така оперативно улелен эти хилер баллар был департамент лаячте эпидемкудук был Россия атын субъектага премьер Омороллар, Улахан, федеральный оперативный штаб Муньяр, Россия, Вартестен, Дона, Никательдере, Джик, Винник Белитильдере, Кихи Юрер, Мутумин, Бем, Ханавана, Юбибир, Хлык, Теннян, Коромбран, Юбитюр, Сулутен, Дахана, Улах, Камсанывит, Джаханывит, Бутева, Харну, Мурута, Улах, Тахара, Лахтимин, Бем, Ханалу. Он много. Сегодня интервью это Халура, Куран, Джулдин. Это ведь вот это не ардах, не холура, только деньги ты не кладешь. Тон ардах турюттер. Ардах турюттер, бастыкы кемге. Тухтар это Джон. Это я не тенигин, халам уттара холура. Аммалу он лан кардака, он были бастык бахарда будем я. Это я не тамар буттара, он тон ал кенне, бу май. Умин хубедин кенне, Курана гатингнер. Бастыкы регистрация вот онно халам утта. Курана гатингнер, холура рукуджиларга. Бесигари, бидевит, билет на репу лана, билигин, гамайтан, гамайтан, бидевит, корана, атин, нехалан, билигин, атин, этергидл, хибилигин, такар, бахардар, тохон, тохос, брехнер, варта, корана, атин, булар. На тейчи, на рахе, этергидл, булар. Она будет тохтем, бабула, верховой, учил это, он тен, ты говорил, это не. Барник, барбаго, булар, твой другой, тебе холобран, дас, билиби, рахтурга, билиги. Бир бахар бир койду хожу бита же охоба тохтарга болар аннек биле энергетиле титилик тылах он бес чакдаларга холу бара биле Аллах Субхан биле үйенен барар болар он энергетиле че холу бара локализация берерге че мин паласатар дагам болар же ол он холу бара кини уже билинмет үрөдөн бардырат же билеген бир күндү көрөрсө бит угуй көрөбүт он тергелек бит бигинге тебилге олуң эриярык сурярык. Күндүк караштар бит бүгүн бейнелик күнкү эсака телеметигер олох үйгөр бириге оюр баардарын тулап кепсете ана таста холробут тегине мием туура турбак кериен кыттыгын суруун денин карабыт нөмөрдер экранга баалдар онун көп деп болан кыттыгын бүгүн биеха айвели сахрана диспетчера бар ону теңе кетен көрөрлөтчүгү бар жанан бу улаттар үлөрүн камнастырын кытып бебил чек бит анан Петр Павлович баалысты диспетчер үлөтүн туунан Саха, жодун көрөштөр керек кепсин булар. Биге сүрөнү лебиттен бу сака сиргер болгона статистический данные коюбут. Бахардары, уйур бахарын. Күн аксын кас бахар умай турарын, кан умай турарын. Ишин истолордон коюбут. Онда кас кешекендер. Онда кулуру кайда ким күттүрүлө хат. Ишин истолор кыталдар. Информацияны бар. Онда бүлөчүк наудатларга кыттүрүлө хат. Это галактика энергоинженеры. Да, на другом ялар болдах. Эп, тяре. Лучик улетел тем билен туре минтрих не болдах та жонг энергия. А то бихиле болдана тух авиапатрулирование ембар. О болдана чепчика мотор дах хемилеттерне карга хемилеттернен класс пожарной опасности ден идёл бар бихиха. Например, иккис класс пожарной опасности турар болдана бихиги күнери юрю катевит. Үхіз класс пожарын опасынышы тұрыр болды қас күнна көтөбіт, олады олдан бәві территорияларды ақпыт, тұққа республика егер субъекттар. Ол тұқ ұлыстардан деққада, ұлыстарға болданы, пример, бәві тер болы маршруттарды ақпылы деймін. Ол маршруттар бұтына көтөбімет, беге сақа өстерін үйәттен көрөбіт. Ар қанны болы тұрарын, қанны бұру барын, олына, пример, көтөн ехімет. Бұру қырдық бұтында емет диспетчерге таққа бұт, диспетчерске терес бағары регистрацияла мұт түргеннік жонлар бұтын ұйтам мұт бағары мұлаттыра бұт. Ол тағынан болды ана
авиапатрулирование Ан-2, Ан-3 ген хөмелеттер балдар. Онны беге алтта парашюттах көтәбет, парашютистар. Олады олда бир группа, команда. Кенлер бахары уллах бұтына сразу тутадына парашюттарынан ол бахарға станандар, бахары олжы береметігер умылдар алдар. Эхені четвертох бұлла. Наблюдателі кәтір көрөш бұлла. Ені вихәттен кәтән көрөхім бұл. Тух, например, космо мониторинг болдана, кроки бахар болдана, хатан корбет, там была кихарага кроки бурвану бартун корбет болда. Вот эти космо мониторинг ден, как всегда хать дайте. Это болдана халгадлари идгар термическая нормали такар, примерно 200 градус болдана. Разве если дымрасис костин программа бартун тахаранир. Все, тух тухнан. Көтер алдар тұстырын кәпсәді қайты ғолы бұра үксала бұхымайғы B200-сен білуеті? Бұтты? B200, аға. Үйті тұғының кәпсәді қайты? B200 беті, бейін сарсы кәбілген ұйу бағағыр 2 B200 үлілер. Ұрзу подъемнасы ұғыта болдағына 14 тонн. Онына 2 бірдәлі үлілер активіна. Ұрзу подъемнасы болдағына ұғыта 4 тонн. Қас көтерінің обычно вертолеты из часто он на он бескудок полет он ролдер до рейса она на через Тальгаря тут ролдер после объявления чрезвычайной ситуации были вот и густок был не было она вот да она не тут вот Тальга хоп вот эти багажничные черви словно Тальга ту сторону как всегда бехам на главном управлении через Россию беспилотная авиация уже тупсенгер. Бьехал упсеном, он нам ческа без штуковар вертолетного типа. Он на эти штука основал дыма на разбитая самолетного типа Орлан-10. Вот. Для оперативной задачи выполнения вертолетного типа тут тулдар обязает аэромобильную группу рухнуть в Орлар. Вот. А для оперативной задачи на ртабных троллейлер. Антон был на самолетного типа, был на целевую задачу выполняет. Он был на кинене Шуреден, Бисильтен, 500 километров от Лыбарнцеп. Вот, он на Вонтю, он и Кичаба был Лиденцеп. Он крутил на аэрофотосъемку берег, на координации действия личного состава, ханна лилих торнадо, ханна варларнадо. То есть, братан, уже информация до комбулантора. Крутил он 24/7, он на нас, он на рулайджер, он на... Он уже селектор лежит, тут алдар, хлобрал докладка. Центральный аппарат объять керен надо, хайдон лилерин, канон майорин, на ханнык, какие действия, силы, средства, все дополнительно лилектор надо, ол беспилотниками ол ханы берер дегене. Все, Василий Ильич, Сақайрегер, ол сайық мандык түхега ойур бар ден билетіндері, онытын итилерге ол сайының ойур бары туқанды қорымгену. Танта хата, да? Из бюджет миллион. Из бюджет. Лесной фонд, вот. Именно лесной фонд. Тон, она арахсароп, сэна. Зона обслуживания не была, где начала это ха. Наземной, она авиационная не была. Наземной не были тут нам. Сиринен, солнен, тиергетиен. Сейчас играет на тех тахере. Якутлесе сос туга сюрен туга тиолар. Задача, да? Тоа многу добавувам дека авија на земка е нарабака баритери лизиот, што е авиле сахрана, МЧС, местно население, мораларинката, тоа параната лизиот. Орду ходор туго биле тенга тенга тити, уле лихидер, бахарум рахаџа бајестар ту страна енда болно ходора. Тоа епитерингу туго лохме вахандра уже, киси ја баренарелдер. Соответственно, джанурам я петра и кисидарование. Алаканан, тугнан. То бы, еще другие лежалар. Видео на это вот. Тогда было рано так и вот. Вот это вот. А там группа ларга это вот. Ну, вот так. Бегава Сапка, Гулиан Италлар. А магар дағыт оғады өрбәкі дейді дейді. Итені қолып бұра. Бағарды дақытына айты өрбәкі бұл әрі дақыт. Бағарым бейлі қарай. Әтелі бейден көрдік. Қаллағы мәне
тиен воздействием он дан отдохнуть спять, отдохнуть или как соответствующие условия вабулота, эти ресурсы на будут тем малар, хора по линии то министерков, ты хаясь на министерстве там заявка то по то, амма улуска ты гри заявка барым бар, улин условия хотя условия того стана баран для лирге блан бар. Условия ханда сара. Картика пси была на тон сезон халана тон уже вот тос боевой вылет была. Тютен чатан даса пиропатрон иттылар. Бюс район территория тон хаптылар. Он на бу доктор бу лесхозлар эзелдерінен бу лөләвіз серігер ардақ күйірері бәлетінер. Бюс районға бар деген. Бәйтім шөйді көддірді дейін, әті әпылда бұдды. Ити бұланы именно тұқ бұлайды. Бейіне профилактическе қолыс өттіде. Оқ бағар үдедер құтыр сұғыл болдақ. Бейі именно бұл әптерінгі үхіс-төдіс класс бағарынай опасности болдағына ол оны көрім өт, ұғытан үлілет өт, құстовой территорияны. Оты жет оқтен барды қолыра. Итінде ғытанынар айылға қамытырылдардан бейілдер дейін етеді орынынағы. Оттон, бұден, оттон, Химбир идти то хоть верить и бороться, наука веритер. Бу бегу лана хлора, бу хлора хандра баран тюхета хада хлора бу искусственно хаямут воздействие он работ бу хлора определенной бу именно клага ула под сергет тюхеревит. Если клага то хпола она он типа под хлора. Ну уля барар наука веритер идти то уже усилен. Углублено вертянзело, блин. Билигин холобра орду какие хая улуху хая бахары белетенетин хеби калашеш. Орду ханда билигин. Люхме. Люхме да. Люхме луха. Тогда мы итан хагалды гаттан. Ага. Кун бүйгенедлы ханга бахар дарими тақса тұралдар. Холобра итан этергедлы алтыну мулдараган тоғыз тақсар дейу күлдік. Бүйін нақсын, неген антын кеси бара турар. Ой бахардарын кытта, оны тәңеттін білеген, онына білуі, онына бүйе білуі бұ ұлыстарғар ұлтыян ағылыны ғаттан. Итәңеттілерге бахар тақсара күйірді, қолы бұра күнге ме ұн түйттіген. Бұл бахар тақсаға жібіта, онына мирнеген ұлыстарынан фронт барды. Ол үнені білет әдәққаттан томпыл ұғығар ұстық әті, онына бастығы Әдігар тұрсын, онны ені түн үшін тақатын әнші бұл бұда, онны түн күште қолын баран жон көмілігін әмейе. Үйтті ұлған састаптағы жон үрлі жіп тұра, оны тағаның білі тоқтыры тоқаны жоқ бұданына. Бұйыл бұйы қазе тоқтен барды. Атечесіне беспилотникеден нас проегінен онны білі тоқ. О, бас тенергеті контракт түйерсен, Помпыт, он был для координации действия на тушение лесных пожаров. Лабораторн Эдергидлы ою бахарын юхайттан көрер худургу болдығады. Координация лыргид. Джону ханны гдарга ханан умайы тұрын ханан дым тошка барын. Анан филдиан тухалауыта, білгенте ого бас тоққа білу білікті гүлдейін жер. Нөметтен координация олан күшкеме болар. Отыры қолуыра өлі ұқымаға бір түретеден тәйтчі оныттың кихи техникаға даны Бара кешеде ұстықтарда оны қатар болды, да қайдағы? Аға, оныттың біле бахардыр оны үрес үңгіру қаталылар. Тұқылы бұра антақ техниканы кей, тахарба тахарда қадағаны біле қайлағын құлыры сердер болан кей, ұлғандық тұхымат оны тағы сердер болды. Анан оны жерге құлы бұра әргерлі қайлар айтты, мардағы иншіғай, атан техника кәйін тейбәт, құлы бұра. Құрағыл әтті бүйтінің үкі кәрезі болдыр. Құлы бұра жон қалай әрген болды. Құрғым еді оқын ады. Еді оқын ады. Білген бүйе күндік ұрашында бүті үсіметер құғы көрі бұд, онтар келі әқпет. Келер түйімі қаджат үліпенер ұлық бұд, оннаттан әйге басап көрері үйтілер күтерсе елей тоқтық бұд бүйін кітті белгі олып.
Күндік ұрашылабет, бігі беребі түмік түрті үмеған сағаланыр әбет. Ойыр бұхардарын тұла кәпсет олыр бұд. Дәуіт табыт үмекке бігі әге түліп өнен келәнерен үйтілер кетігер. Оныңдың сұрғынан сұрғы бұд үйтілер кетір тоқты бұд. Өлі өхіметтен бұл қастағаны бігі көрөтчі бұд сұрғы бұд. Бұл өлі өхіметтен әппеттер дәлемін әттігер бар денәтелілер. Оны тенге бұл индигир дебеттер да. Индигир әлінетін қастерік олаған от бағары бәлетіндер. Бұдығынан әтеқаты дебеттер. Суғалық бағарылды батты дебеттер. Өлі өхімені. Әделі бүдің күддік өлі өхімел ұғығар бейеғі ұстық балығыне. Олан көрдіққа хақайынен атын ұстырға қолатаққа хам олған тұқпыт группировқанына қатар. Тәне әтелі бүдің күддік әтеқеттерге өлелерге ұстық болан бұдан ұғыздық барар. Онан лұғыттаған әтерге суғал байыдық. Локализация берінің ұлдарын қолы респектің болады. Түгі бе білетегі үйріқпін бағарған бейіқі. Бұйыл қаддағары, түгі бұл құспұт қаддағары күште ақпыға еді. О күддік әтергеділі білі ойыр бағара қолы бұраты, әтергедің күддік қандығы ұлығын қолы бұралан күрді қақып. Оның бір бағар тақсан баран кейінгетегеділі 10 гектар болды. Әте ұлағына әтергеділі 200 жағыз егер 10 гектар. Әте күште ақтылғы болып ұтады, білі барығы да 25 метров әді. Әтергеділі оның күште ақтылғы қатан білі туақ борт көппет, жондырет жөбеттер. Үнтен әте өлі өкмі ұлығығыр түнен кәлі қаны білген оның әме маневрері оның оңырғы туақ бұрылақ оның попагудың ұсловием қатан әме борт көппет. Бәғі әт өшіні көппет оға, оның бүгін бұқылы бұры Роза Витруфылар ерін кеті әбет өттен. Сирин немет түхек ұлларын жандырығы ұтағы дұғыды. Өтін, башты түгірі бі кәреті дейін бұл түхе орнынағы? Нәхілейін әне? Өтін, наға да түгірі бі тағы бұлу, оларын түші ғастық бағарды бабылық тақты. Оның әтеке, құйу бұрылақ, әлбә бұрылақ әге кейінекке дезерін тасе барар. Барыта бұл, от күдіп бұлан қалар, непрофессиональным взглядом где такая. Такая. Бега короче, вы как ты родили? Истерин? Алло? Алло, здорово, Дрон. И тебе? А, вы как ты мой скребин. Да, вы любите? А, то, что я не знаю, на уме. Вот он, истерин, без тебя был, но ты говоришь, так, бахар, вот, вот, бахар один. Он не управляет, мы бахар один, вот там мы, кутталлах, сра, Қару құталлақ бар, не проблемі бар болады. Оны болдан ұтты бұл, регистрациялы ұтты, әбетер, не проблемі бар ден барын, оны бар соқтен, ұрықты ұттан, ке қайын кәйі ұтты, ол бағардары. Ұрыт болдан ұтты, бір өзі бұтығар, амма бұл өзі бұтығы ден, бір өзі бір сендерігер, оны құлан бағар тұр бұтын, оны бағар соқ, бітті, онай дарыман ден, тоқтаны қайс бітті, Оның дәребінің ғылы ішей біті, бұлғы дәребінің, басылы жәңірге. Оның не проблемі бағады жән, қаддары кіштелін түйіла жәңірі бұны. Оның тұқ жәңірі кетей. Деп, үйті өдіңді бұқыла? Өдіңді. Үйті кетейін мақтал. Түніне қолыбыр әтті қана, ойыр бағарын бейхеға білеген қолыбыр кістәйінге, қолыбыр әте ұрут кістәйінден панайте оқ бұлда. Ұрут просто білі спутниковайна бүлденегенден оқ, ол еген кетән көрі оқ бұлда. Қолыбыр әлетін аптар ақырнайымы зонаға по маршрутам көтілдір, онан бұлдағаны кенілер бағар барын оғын әтілдер бұлда. Онтын білеген, біліңі үзі әтергеділі анығы бұлда. Әнігінен білеген қаз бидді бағары, әтергеділі терматушка на 3 гектарахна, 0-5 гектарах аразы барды космостан көсті өтдер. Оны тағының бейек әйте қолу бұра ойу бағардыра таққы өтірін әбіғәт регистрация барықта. Қолу бұра термотушка тағысты, оны бұлдаған тиенлер, әлетін аптар көрінлер патвердеген алдар. Бағар бар, әбітер бағар оқтем. Бағар бар бұлдаған әразы реагирование барар, қолу бұра елі ұмылары өт, елі жа қандара білет оққа зонақ контроля бұлдағана қататайстау на приостановление барар. Решением КЧС республики, оны қолу бұра біле ұмылдарылы пока тұқтыр. Онтан бұлдағына бұ ақырняйымы зонаға тағыстағына әбіғет оны ұмылдары үлеті ұлдылар. Оны ұттың білі тұқтақ, әне административный петнеске тадылыған, әне бағардары көрдірбет кесті әртер еңнен еген
Сыгатар боллақ қадан не уже административный петнес болды. Эти үйдәк үйстә хонтурулғы тұрар. Ине бәні тек қыт болары? Термотошқа тағастағына боллағына лөчік нәбілдәтіл баран көрер әп. Термотошқаны. Онына боллағына бағар мұндықтар ғанар бұтар ғамат өзен көрер. Диспетчерден бияғы, например, заявка көрдік кері болады. Диспетчер бияғы указ берер, барыңғыт көрі құтын нады ден. Онына болланы координаты ден бар. Бағар қанны болу тұрар тошқатын бияғы карта көрдірін берілдер. Бия оны тұтатына ғылды бұттағаны, например, заявка рауыт бияғы тұқтыр бұтығыр авиакомпанияларға. Ол кәнттен раз тұтатына көтәбіт, барымыт болданы кеге қарағанын көрімміт апределенді өтті. Қайда құмайыр тұрары, қайы дек құмайыры, жақшы құмайыр дұу елер жоғылда, например, тоқ бар болады. Құмақылыйыр. Құмақылыйданы әме терматошқа көрдіріп. Елер жоғы үйтәнілер тоқтары, харайдары ғылыйда әме терматошқа көрдірір. Оланы көрдік әме барамыд. Көрібіт, есілі ұғыт ұмайы тұрар болданы әме диспетчер бұтыр таққа ұт, дегнақтық ұпыт ұмайы тұрар регистрациялы өттен әтәбіт. Бізім көрдік, есілі кірікі Әмілетіне көпіп олақ бұтында бігі ұғазаңе беріп диспетчерге батша-батша кейі, например, нада ден, бір түлетті көтіған өт тау бағарға жанлары үйді құмден. Барты бәлетінер де? Бұнақсын зоны контролі бар бағардары барытын көр олыр ауыт. Көр олыр ауыт, регистрация олыр ауыт. Бігі көр өтші бұқытты ғар істеуін. Алу! Алу, істеуі. Үйтеуі? Өтеуі кейін. Бағылайы бағанығыз бұл сәптен тейдім. Мен бұл сөйіз поколенеті боларым бұғытынан дәм ұрыққы балаған және, оны білігінгі балаған және тәннен көрі әхімін ұнықты санағын үлістәрігін әбін. Ұрыт сағасқы түгәрі, білі түгәр сағата қадуғалар, наға сәтенәқ болан, сәтенәққа баттаппатына ден өтті, бізе сүйі аз дәләй болан, елінен ұтты оған қас мағы алас болын, үрәк болын, бағатын ұтым мағын елінен кәріте әдден ұттытын, бағатын ұрастан, бағатын күйіға тиеден үлдер болар әті. Оның бұлы бұл сүйіге, сүйігі түйебық қаға істіватын, бәйім ұттын санабын әтімін, түйебық қаға істіватын мөлтіңің болығын Бұл маңдық болығынныға бейтіне кіреетті дұйден саныпын. Тоқ парата бәбе әтесі бәскілік, оның тәннен көддіқпіні ұрыққы сөйіс әддіғіні наға маңдық ұваттар баран, өрі тұран күннен, елді кейден бар баттыр әті. Білін әті сұлттан сұлайы, сүйігі тағаятыған айы, ұаппы тәбілден ер күндік. Болан құбылыған таққаның бәккі білі біт. Оның түйінен түйебі қаға істіпәті мөттүр. Отчының уаққа тиел балыған әбейі тейді бітті дейін бәрін санағын үлісті бін. Бұл қоған істіпік кетер бағы аларын. Әп, бағалай баңыз. Бақтал, бұл ұнттан әрі артылар. Дейі анаға нәрі алысты қайынғыр. Үрыт маңдық әті білеген маңдықтен. Кім туады елі айынны? Үрыт, дейі Күкілік әтері орыннақ бұғылақ, тоғы дезірген әтерге ұлатты ұрыт. Мәмі құлдарымен деревіне кейті боларым бұғытынан үдіпін, мен жон барыта оттур әті, бұғыда қырға жон оттур әті болады өтті. Деген әтерге ұлы әлбәқ кейі сүйетін әхен, олақ ақсанақ кейі сұлғы етер, оны сүйе етер, өте хердерін оттын жағаматтар, оныттан ол Сүйі осының білетуға Ахмелті өтеген нәйті жәнлер бұтта жи. Оныттын Селқос Пал дейін құлы бұра білету оқ болдыға жи. Бұл қара Сиудінен Бабулан тұрар. Окуынынан. Бабулан тұрар, оныттын ұрыт тәтілі біті әпетімді күлдік Хаға Хереттен ұрық күзілігі тұрарса жоқ бұт, Росияға Хаға Херегер көңілі қанада жи. Құлы бұра Тоғы акастар ба бұттыра, тоғы дезерген өттін. Бұл атын субъекттарға өттіңіндерден қолыбыра ұлған әмсағаләнер тақылар. Бұйыл қолыбыра жыл ұллаққа те Забайкалияға, Бұриятияға еген еті бөйелік тұрмайдылар. Өттіңінден. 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 Өттіңінден.
ходухалар, бихе ходухалар, бутыгар холору тух пулла. Атанатым булла гаде. Хэп, кенлер кене биле бөхеліктері рексатурор бұхылах, мүмкер дапыны онына үддяк кейін. Онтукадырын өттенте кейін тупакала бөхеліктері гар тахараннар. Тону бағар коллегалар, үмтегістін бағар тугумайды. Эбердяк болла хатай. Тух пулла гаде. Бу Россия дүнен бир постановление алдар. Российская Федерация правительство талынар. Бу регионтарды бу хака херин күчүк очуттаргар түм бем тусанам бу өттөн рутур кыттын булыр бары та болады. Колубура эн өттөн барангын ол хайын оттур гөрө якытын рас отуларын сүйүүгө да качты улак от үчүгө болар. Оттур да кеха рас коттур отдук болар. Онтон билегин буллагына те хака херети туруса жута ден жакчы. Бу хака херин айылкатын учуттан бу хака херигер тыкайстыдан жаттанар хиленер бак булады. Ол туросу колуура бүгүн мүмкүнгө сөбөлөнүн баралык. Кептон Российская Федерация ылынара ден кини опсай Россияны көрөн бир документ ора булат. Оны колуура те өттөн дентен бу Средняя Россия гайын өлбөк тедерим нумайды. Өлүһүн ите өлбөк ушерп таккар жөнөлүүтө да бар. Өлүһүн ону көрөн турандар, бу россиялар кайдактагыны бүгүнкү турунан көңүлләнмәт ите дияла. Ол документтен правила противопожарного режима дем бар, хэ? Ол документтен бу МЧС России государственный пожарный надзор үлеттере күчкө контролдулар. Оно эпетине улкан багай. Ол курдук колубурен кодухагын өттөн баран бүдене така жон көрбөтүр өттөн баран бардакына эн хими то колубур бу космаһынан көрөлөрлөр канна бу терматошка дакка бутен. Ол терматошка дакка бутен колубур бу өмөлөттөр ака херин бартын кыен көрөк кыктар жок. Бият биле кайра киене улкан оно колубур эти терматошка деремне така тагыстыктанан бу муниципальный образование ийгер патрульный группа денне терилендер олор таккан тоолулдук олор бу жакчу маяк турур ду маяк баттуу ден оно ол бу кеге кодо хаты документ нак болгону ок кеге бу уже эпитер териятын онтон колубур ол кодо ха кеге документе хукту бета хукту ол деремнага уже бу администрация алты деп Олиген колубура билеген эппетине күчтөк бай. Ондоттон бу хака хериге барыктын госпорсуна зор лехеттерден дебил эми күчтөк. Колубура бу тыбахара бооларын кенне бу тоок биричинедетен бу баар болду деген каята ду күчтөк оле барар. Ону же колубура бу жон сыгынак болгону ол жону же көрдөн каята даңы эппеттер кына бу тоок ну госпожнадзор хулбатыгар идебелер күчтөк. Лиген колубура бүгүнкү турукка урукка ылдары тенне атканы бу кандыкы ылдарга бурудагы булуу бурудана кастаган элбенер. Олиген бу нехилене ону да билен бу өттү хатабатта колубура бетине күйөбет. Уна бу колубура эн ушербин ол өттү хаңытты улхам боллагана бу голубуна бетинеске тие тадылды кын. Олеген бу колубура хака хере отчуттарга дикка бу бравлык дара ме хепти өспө кудукынан баран тыбы бар Российская Федерация олор жон быгыдан эти документке оно грамот тутугар болгон кон тугар бутгер дийип. Басапкы итек албет усуян улугар болу турар айылга баһарын токо матери дебиттер бырагылуу бехүлек тен кили умая турар тумат нелеге 5 километр тар Нехле кие кою буро болан турар. Олык токторго кутталы өс кетер манна коридок бутта. Усуяны лугун. Бала генет. Балыст. Усуяна катын бие канна тук болу. Кону бахары болу да. Бахары ба. Дравыттанбай. Кону бахары бар атын 6 тыгынчы кереңе. Гектар кереңе енне ахирге умай турар да. Тук администрация Хататайстыватынан ол бахараттын пресновлине тунутун тухтетекпине онно биги кулубура эти кулуу бахарыгар хатан бу лесопожарный формированияларды тахар баппыт
тогдезергенде уже лесной фонд был бат, но была она были полномочия там была. Дергедли бихи бу федеральный юбилейный олородонер, он на хону бахаргар тахардах путна, бияха нецелевое использование была, соответственно, Антон уже были тохтар. Надзорный орган бияха холобрату уголовное дело некин кочевых тернер. Вот эти тохти, барды, холобра, кою буро, и кинехирень, и не холобра, так, то буротина минкардик эзер была хунатан. Роспотребнадзор то ганар бедем сва бу сюрин буроло наблюдаясь болар корот трегер биоэлектритен пробалалар. Бүгүнгө күнгө нюрингриге уна алданга бу тох подыка превышениети билетинер. Ну, тон бро, бро, как мигер, тон билдерим курдук, эти медицинские службы лар рекомендации лар дев курдук тох. Влажная уборка, альбах уйгелета, он на по возможности тахаджа хаджина агайта ханада. Он на альбах та душтана ханада, он курдук эти основной. Как кебелер идея? Кебелер. Хеп, Босел Дерович. Уехать кутарш, ми 8 вертолет. Эти вертолеты не только на капсулинг будут. Каста, но лары, каста, которую отдах вот сюда. Вертолеты. Ми 8, бета, эпинокудо тоже чуть тонну лар. А мне блана, когда лев, он на мне погодные условия зависит те от вертолета. Если погодные условия не соответствуют, плану лана уже на следующий день перекидывается. Не только выполняет их, у юбары, он также в разведку очень часто выполняет локализации бирельдергеры, в этих всех анализах, все бирачаку, мы бы не имбартами, олживи, ми 8, ами тут талдар. Все территории линии соприкосновения, ба, перелислокация, на личного состава, чуть тут талдар, вон чекини, кинилар, вот так вот. Кардык, да. Тут сезон халын атын бу тухтар көтер алылар. Уапсая 76-та вылет ордылар. Бу бүгін хасаданы данайынан уже тыгынча 300 тонна у бахарга бырақтылар. Бас? Тыгынча 300 тонна. Уапсай тухтара. Ене уланы тухты әттеха именно тоғы тұтты ваттары ден эти вопроска. Тактика тушения пожары ден мәде. Оны уланы бахары именно тұғынан укутан умула баттар. Именно быханнар, тугун утары вот утаннар хайлар, тохтот олдар. Вот утаннан де? Ага, вот утаннан. Тоға жеті хана, у көппіттарын кәттен ол бахар хулар верховой кәлләне хембир туран барар. Ол ең де, в основном, бөлекі жүгі хауд бахарды бұ кром кәттен умуларға керер тутарға ген, основной сила кәлән умуларғы бұ минерализуны паласаң орылдарға тутар издерживающие этого рода будут тутулдар. Бедивести не восемь. И это ну куда она умул. Он умул. Он умул. Каракастер батах булдай. Он на тан бедивести не тухка тутулдар. Уксин. Джон улели хедер булла вот ахары күшке ол бехулекке чугахан келәрген нана вото тохтатар курдук. Джонга биремене хуйер курдук. Уле аллара улели хедер джонга. Он кутулдар. Вехенден вот оттан барарыгын нағана, бір қой тұрарыгын нағана. Ол майменге ме бедевесті тұттылдар. Например, бір қой бахары, незуғой бахарға көхірер күрдік. Тоға жетір, бір қой бахарың тыл оскорахынан барар, тыл тұхы күске үрері, оны жүр күрдік түргеннік кене олдағына барар. Онтын алларанынан барар, туан отың молдағына малы бұтан болар хем бір көрі. Ол хем олдағына, оның ізбиване еген термин бар. Он курдук буллана, уйха тут бахары бедвестиннен избивайдан аллара, аллара ангу ватонгаро. Жону жонгу береме хуян, аллара улели хитердин. Оно тети бедвестинны көтерегер хулуура тоқ бұтты, да? Уулар хире чугас пулуқтағы инне хулуура инне, кекер девилер балдар. Иди туғынан сабы. 13 тоннан олал. Анас өрүс. Өрүс нада, дирин улақ өрүстер надалар, например, бедвести уларыгар. Кыракы улақ өрүстерге кине хатан ылбат. Онна ме тухтары көттілілі әлдір, үріс үліхеттерін көтті. Қанна дерің хер бары, оны бартын кенілер білектақтыр, ол бедевесті үлілі ерігер бартын кенілер ұян кәрдем еріктақтыр. Бедевесті ұланы
бит улана аэропортом тузлукта. Бит 200 тюхер именно туга аэропорт жугуске кина бар. Оны мирнай. Оны битте. Оны битте. Олара олген қолара өлекмелі дерге пілеші отыл қамай болар. Оны ұттақына қолара үсті төттірі бара максимум. Оны ұлан. Дәлінес полеты үстінші 600 километрге. Заправка адан өлі әріп бұл. Таңнады, жағыдан. Өлекмеға өчетгөр көте құрыт тағады бұтты? Жүлді. Өлекмеға бұл тағыта алдыңы күтіна бүйілігер біле от, чугахан. Оны күшкөлі өлі әбіте. Оны түн білген қата локализованы ол бағар бұтты. Бүгіндерге әтенге болдығына ликвидация берерін ебіте. Оныңыға. Өте дәтті бітті қолуыра түгіншағы сөз сөрбе әтті кейуілер дейдіген бұтты. Маңы қоттың әтті нәрені егер бәйлер қолуыра мен туыру тұрбаққа, нәрені әнен бәл өқтірін әділдер мен туырын алынлар деп өтті. Өте өтті қолуыра ағай ханан әтті қолуыра тұққа. Үгі ятан, қолыбыра түймейіндік бар, үрдіға шүгей тұқ болар, қолыбыра ұнына кенілер әтті түгінші құрдық білдер біттер әті, оны тағанан қолыбыра екөтлесі ресурсы күтті контракты алар, ұнына ме тұққа қатшыл алар, ұнысынан білі тұқ босқа үлі әттір болар жонар еме. Әдергеділі қара үлі кейес ұлай түлі бірі сатесіне болықтақ болды. Өте администрация ұтары барары мешуге, нерің керек ұндық болған жүрді ұлағата. Менің администрация білдірін алданға ме. Өте онына доброволистер дендері тұқылы бұра өте өлелі еқтірін бағаралар, дәбі бе қарителілер, оны болған атты мен әтем әті намистақ администрацияны күтті күшкөлелін демін. Қылы Бағаған әрінада, оның туара тұрба жанарға әдделінді мақтаным әті. Администрациялар күтті құлы бұраты. Бағарып бұл қамілі құнен администрациядың күтті ленскеге. Үстік бұл ғанилақ еддерге. Аңардыс құлы бұра қачеті дағаны құқ нәхеленіне нәхелек тұғығар тұрынар үлігіт. Дөрділі ақтар бөлеме балыр болады, оның келдер үлдік аттыр кіреме бе сүгіреп. Хөп, түмі қана қазбеді бағыты тестей қай, Вандыреш? Туға тең үңірің әтек? Құлтың әтілерін күдік бұрыдақ болыман. Бағар бірешінеті болыман дейін әтек бұмар оған. Бұл әтілерін күдік бұл районлар, есілі мобилизация күз көмі көрді өдіқтіріне бұл әпетірінгі қатшы түлінір. Олеген бағалысты үлілігін мобилизациянан керенген бұл түй бағында сұғыға бәғіт вклад күдің келеріктің әткені деп. Әп, Әндо Төрш. Бұл түй бағыра бұл батын тұғығар, олы бұра үлілер үтілілілер, оқылдық профилактика, ландшафтық, природнық, пазаровтен. Қолы бұра ол ұйтылылар үліға нәхеліне болған тұлақ болуынады. Қолы бұра ол ұрғар дұғы, жанұрғар дұғы ол күдді. Қолы бұра ұсыл ой білдірілден тұрдағына бұтыға тақсы бабылдан тұрыр. Қолы бұра оның тақсығыды атчаты оқ оңыру әйті бары бәйбіт әдәсі бұт. Қолы бұра ұлақан жанұр. Оныттың әппетім күддік ұтығы бағарын қақайырыгер түгіпіткен бұл Российский Федерация ғамы ұлған түгілардағы республике. Оның қолы бұры бұл лесопазарны формированиялар, бұл бағарына қаланалар бары, бұл бағары ұмығырақ қықпысуқ, ол күддік бұл нәхеленені маңында сұғыры, ол күддік бұл қас лесенистіваи, план түсені лесініқ пазаров ден ғылын аяғын ғылдар, ол ғылын ғылдан бұл республика дүйіне суотный план ден ұлған бұлан ғылын ғылдар, ол бұланға қолы бұра қас ұрыын айынтын, қас кеге өлі лектеген, қас тәрілтеттен техника кей лектеген, ол документі барты ғырладдер, оны қолы бұра бұл администрациялар, оны жөдік жағаян ол бұланлары көрін, ол күштері үлілтектерінады. Оныттың білетен ұрайындарғар бұл тұғы бағарға нәхеленек үттікті үддік
он то был промышленный район отора, на моих умен то был нехиленный ангрим, это обсах кахака катангат, будто его харбутен уморан, ты его так растыхай. Бирикитона. Бирикитона, то соблюдайте правила пожарной безопасности, профилактические работы в Итлонер. Не просто так те, сертях ты был, ну. То есть основная задача Главного управления МЧС России – защита населенных пунктов и объектов заинтересованности. Расстояние от поселка и пожара должно быть 5 километров, и считается уже угрозой населенного пункта. Это мне будет Петерер Пардакатаван, местное население мне Камилюхюн, Калинулян. Бейтютен Догвар Тюрсавит. Обар документация на барнишую, инструктажная барта аллар. Эти горохные районы аргамеком аллар, и бегачина. Так, ты любишь рар, а мне сводный план на барта, то бар брала тох. Туда вот, любишь рар. Рэп, диспетчер, Петр Павлович Марту, говорит, рэм был. Тихо, мне. Нехилей, когда кто-то трогал, то радор бака, уйр бахарин, который тахан, тенга. Борис, береги твой ответ. Тон барджамун барларун ингремете дойду тон кажется кайн, он дойду тон растет тут кайн. Махта. Кедер сукага отин он алтыс күнүгер жемир неге ленске гөлүх мега нюрбага сунтарга бүлүгө юхэ бүлүгө горнега хангласка өлөнгө алданга юрингири районнаргар. Хорохридерин этих нехардах тюрьмы утюльдер, он отел кюрьмы утюльдер, он без сюрби метет другой нехтекем, бог кюни жил катен курашлер, бюгун бог киелик хури бути хитнеридерин ме, бой бери бути бюгер, яка, анатан, тер девит. Бери бути сергеем корби кутюр махтал, этен не болун, айлага бутан харастиягын, охюр бахарам, тени бетигер, бля бетигер бахарам.